Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Hás gorí insánottú duniyait basi táibolla ekkán bicí zorurot de, yián óilde théngor tolor meçi. Gulami eri azadolla duñri, yián óilde ki théngor tolor meçi. Arkanor mazé beca beci faida dekónor baade Arkan Mogor átottí zaiboi buliyóre musolmanore dafai, Mogore zitai, militariye Mogore buwa gorai diyé de. Kobi no kobi nizor zat en hoiyóre kudale bukor uzu tanit fare. Hétalla hítarare sistem banaiyóre uorainné de. Musolmanore taniyóre lamaiyé de. Yiánore zodi añára prevention gorí no fari, tóile muckil asé. Gura koumolla beci zorurot asé. Aijjar hóbor mazé ki hoiyé yián só. Arkanor mazé faní kela goríbo. Hondilla cántit mazé foóñiccé ítara. Faní kela banaibó. Indiaye hoódde ki anathing goríyore military, anathing goijjé de military ziín asé, híinore feisoare yu gorár mazé duniyai nakam óiye en hoódde. Bekkú hoóde fekutti de asé lu manúic 1 lak foijjonto góror bair óigiyoi, begór óigiyoi. Híyar baade zaiyóre Aung San Suu Kyi re yúngot tuilla aijja. Kessú ne kessú hoiyé, céni dol óito saiyé, dol óito diyé ne no de. Híyar baade zaiyóre Pekku mazé ziín niki manúic ókkol, yiántu 20, 60 zon, 50 zon, ziín manúic eddine 50 zon, 60 zonor dóre moijjé manúic híinore dóro na, 100 moijjé de ére sóuwat pablike faiyé de. Zan háraibó né náki manúic loibó? Aró 60 zon, 95 zon de asé military loigiyoi. Yé ítarare haçi siri beggún lofélai baade, hodo mora loi zaibólla 1 lak tiya dó diya foribó. Hodo mora loi zaibólla 1 lak tiya dó diya foribó. Yar baade aiccé de Cainar, de asé 2011 óite ze bizines Caina loi Borma loi soli aiyér, ehón 7% baijjé aró en hoó. 7% hoddin bema hotá iín. 7% tuta óiye en hoódde. Bormar sifuarer ekkán tanattu hoódde. Iín óiye de aziyar hotá. Fóti eçé diyan ekkán zodi aró taniyóre dito sailé, ziyan niki Moge faní kela goríbo en hoódde guñça decóre edikká eriyóre, tará, Moge de asé Bormar loi uldha solonor mazé añárattú kessú faida asé. Lekin tará zodi háthi háthi uldha soler dóile, tará loi Mog loi Borma loi hoijja bazonot añárattú kessú faida asé, mazottú kessú tará hoijja óibo de eçé añára kessú faida faiyum, hásel gorí farir dóile, faida hásel gorí farir dóile, faida loi farir dóile, ódode zodi barguadde marguaddol gorí óre zodi boi tái dóile, tóile ham nai. Bar handólle boi tái dóile ham nai. Baror bar kule ki asé, ino sek gorí mek gorí loi farir dóile ba, kessú faida óibo de. Indiaye tula yián donor motolob duniyare dhekka maijje. Lekin gelle baror Security Councilor buthot mazé Indiaye Bormar uzu buth no de, nizam mai táikke. Nizam mai táikke, duniyaittú changing óiyore honte hoikka za, kiya Security Councilor mazé zará main security asé, main dhoóñr dhoóñr dec asé, híin Bormar uzu de tolla, Bormaye ekkini gorí óre dahottú gai de duwa. Lekin Bormar uzu gaát de no, Indiaye ekki gorí dahottú gai de de, Bormar uzu hono héen gorí gaibar niyot de no, hátil asé, kontak asé, asá zaba asé. Kiya Bormar mazé maramari hoódde yián ola, Bormaye hoódde añára refugee no raikkúm en hoór, lekin state ekkánor zimmadar uggúaye hoódde ki añára mustokil lain gór baindí. Eddur mazé 50,000 manúic tái faribó de héndilla lain gór baindí añára tarálla cánti kamel gorí. Ze Allaye duniyar mazé aijjó añárar uddá héndilla honi giyé lain gór baindí no raké, zar zar gór tattú tattú baindí, 1 tiyar zagare 7 tiya kini, 7 tiyar zagare 12 tiya kini, fura dile arekbar kini, oin dórile arekbar kini. Éilla gorí gorí óre añára Rohingyattú uddá zobin kini kini óre tarfore héçe aró Rohingya koumottí. No? Thailandor mazé Mog ziín farar híinoré ki gorá noforér, hítarallá lain gór bañdí, zaiyóre gólou bái banai hoódde. Zattú aitó mone hoór ere aiyóre gólou bái. Indiyar mazé yó 20-50 házar manúic táibo. Thailenor mazé de hom mane 5-6 lak tái faribó. Indiyar mazé 20-50 házar manúic tái faribó de héndilla laingor bandíyore añára nal gorí raikkí, tuáñra aiyó en hoódde. Aiyó dóile, honikiye zodi aitó soó dóile ai faribá. Mogor Indiyar sorkare sorkari bafe, Indiyar sorkare sorkari bafe hoódde añára rifuzire zaga nodiyum, añára zaga diyum buli hoiyóre UN or mazé lamme thú nogorí, añára sain nogorí. Toi zaga óre noder en hoón no, Ruáingga kissú ehón Jammu Kacmirottú kissú Ruáingga dóijje de asé. Jammu Kacmiror Ruáingga hín maa táigiyoi, fua táigiyoi, baf táigiyoi, zinor dóriyóre loigiyoi manúic hínore ki goijjé de? Hín otoso UN or listor bútoror manúic. UN or mazé sarang goijjé yó. Yar baade no, ítara UN or racon fottor tura bura deró, endilla manúic, goinna manúic, hítarare dóri loi zargói. Hé, uitarare untú kolonguan der. Uitarare untú dhakiyóre héstan der, lekin ítarare dóri loi zargói. Héçe fóñti dase kissú riportare fusár goijjé Indiyar uggúa dhoóñr maincótte, hóde zodi se Hindu óile, tuáñra manúic ziín fargarai dor, kiyá, ziínore musolman dóri loi giyói, iín hóde añárar decót táibar amor nái, añára étalla hóde Bormát fargai diyum. Eén hoiyé dé. Bormát añára fargarai diyum. Musolman, yían honó nohó, dase rifuzi táibolla, córnarti córон loibolla, eçé añáráttu zaga nái. Añáráttu habos nái. Toi zodi se manúic ín Hindu óito ká, eén hoiyé mottor uite ki gorí ore holof baijjé ze juab dette. Gopre nimu. Hóde Hindu óile duniyar ze honó kunar Hindu, Hindustanor mazé probec goríbar, táibar, héstan loibar zaga asé. Duniyar ze honó kunar Hindu, zeçé asé, uggúa Hindu, Hindustanor mazé tái faribó. Ítare diya nozaibó. Ítalla bisar goríyum, ítalla maramari diyum, ítalla hotá hoiyum. Yían Hindu kistan, Hindu ókkolor zaga eén hoitó saádde. Toi musolmanore fargarai dibó. Musolmanore fargarai donor fóñti fóñti abar Mogore yó de dakiyóre kolonguan der diya, aijjó musolmanore honikiyóre dase honókkan zagar mazé héndilla noó de. Zaga yó diyé, furai yó der. Furi zargói yó. Abar bandó forer, zaga diyé din abar kinó forer. Añára din, añára gin táikke deriya. Zaga diyé, kini táa forer. E hát zaga loi 2000, 5000 tui gilé mottor furai giyói. Furi giyói abar kin. Héndilla wa. Tóile baki aijjó añáráttu Ruáingattú nosib musibot yían no aiyé, ziyán 1 lak thiañ dóre di diyóre mooti nela boijjíl de, wokto íba no aiyé, kafer ókkolottu aiccé, subhanallah. Allaye ki ki dahár só. Uggúa mootore 1 lak thiañ, 1 lak thiañ magedde. Militeri hoóre Pekku mazé, Pekku mazé ze manúic dóijjil, hínor mazé, e zaga yíanor mazé korib 100, 150 lac asé, hín bekkúnor hoóde 1 lak, 1 lak deya foribó, tóile tuáñra bolke aró kissútti bec magedde héno asé. Ki 1 lak, 1 lak diyóre logiyé de héno asé. Toi híyar baade zaiyóre hoódde ki, Aung San Suu Kyi aijja yungot tuille. Aung San Suu Kyi yungot tuille, yungot tuille de direct no, online yungot tuille de, online loi hotá hoi faribó, lekin céni ókkol loi dol óibolla beca beci sail, beci ókkol céni ókkole de asé, ukil ókkole íbar loi hotá hoibolla, híbar loi tuition goríbolla de asé, beci beci hoiyé, sorkare ezazot no de enkor, ar kiye no leké, kiye kissú kissú mediyattú no de enkor. Aijjar hotá eddur, Cainaye de asé ziyán bizinis bañder, bizinis baráiye, duniyaye eri dedde étella Cainar bizinis barái faredde. Hoto Bormar loi Bangladecor mazé bizinis goille ki gorí faribó endilla ekkán hotá naiya. Bormar eddinor fattór fura duniyaittú 12 din tel tula foribó. Bormar eddinor fattór fura duniyair 12 din tel tula foribó, toódda no furaibó. Toódda no fusaibó eddinor fattór loi. Héndilla kimoti, héndilla powerful. Duniyar mazé cótkara 60%, 60% fattór uçé enkor Bormattú. Neele enkor, Allar kuduruti cis. Toi en hoilé hé Bormare Cainaye eri dibo né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.